Helo a chroeso i sgwrs rhithiol, le dwi'n mynd i fod yn siarad gyda Rhys Evans, sydd yn swyddog polisi gyda'r RSPB ac yn ymwneud ag amaethyddiaeth, a felly mae'n synhwyrol felly i ofyn i ffarmwr i edrych ar y math hynny o bolisi, oherwydd Rhys, i ti yn ffermio, a nid yn unig ar un fferm, ond 2 fferm wrth ymyl Dolgellau. Yndw, diolch am y croeso, John. Dwi'n gweithio ar RSPB ond hefyd yn ymwneud ar ffarm yma yn Rhydymhaen, yn Sir Feirionnydd. Mae gen i 2 daliad, os licio di. Y ffarm ges i yn magu yno, Hengwrt Uchaf, a wedyn ffarm lle fi'n haid yn ffarmio, Hywel dda. Ond mae taid bellach di ymddeol, felly da ni wedi cymryd droso'r awennau yn fanna hefyd. Wel, o'n i clywed rhywfaint am dy daid nes mlaen, ond cyn bod ni'n dechrau ar y sgwrs go iawn, sut es ti fel ffarmwr i gadwraeth? Wel, i fod yn hollol onest, efo ti'n dweud, pan o'n i'n tyfu fyny ar y ffarm, doedd gen i lot o ddiddordeb yn y maes amaethyddiaeth. Na chadwraeth hefyd, i ddweud y gwir. O'n i'n sylwi ar pethau o'n nghwmpas i o'n i'n gallu enwi yr adar fwyaf cyffredin, allan planhigion a cod fwyaf cyffredin, ond dim byd tu hwnt i hynny ddweud y gwir. Ond wedyn, ar ôl graddio yn Aberystwyth, nes i wneud gradd mewn daearyddiaeth, es i ddigon ffodus i dderbyn swydd fel norwardeiniaid cynorthwyol ar y gwarchodfeydd natur yn Cadreidrys a coedydd Maentwrog efo cyngor gan gwlad gynt. Dwi'n meddwl dyna lle nath y diddordeb gychwyn os lici di. Wedyn mi nes i gwrs meistr wedyn yn Brifysgol Bangor yn edrych ar rheolaeth amgylcheddol gynaladwy. Ac oedd hwnna'n edrych ar rhai agweddau o amaethyddiaeth a cadwraeth, felly dyna ddau mynd law yn llaw ag ati. So wedyn, dyna lle ddoth o. Wedyn, wrth gwrs, y mwyaf wyt ti'n dallt, dwi'n meddwl, mwyaf diddordeb sy'n gen ti, a wedyn, ers hynny, mae'r diddordeb a'r awydd i ddysgu mwy wedi cynyddu. Un peth am pethau yn ymwneud â pholisi, mae'n rhywbeth sych ambiti polisi, hynny yw geiriau yn aml iawn, geiriau mewn du a gwyn ar ddogfennau, ond o ran natur, os mae'r polisiau hynny yn digwydd bod y polisiau iawn, maen nhw'n arwain at liw ac amrywiaeth a newid y tirlun o'n cwmpas. Ac wrth gwrs i ti felly ar y 2 fferm yn ffermio tir uchel, a falle beth newn ni wneud yw dechrau drwy fynd i ymweld â rhai o'r darnau ucha ar y fferm, sef y mynydddir. Nawn ni gychwyn efo'r mynydd. Wedyn, mae jyst pwt bach byr o fideo yn esbonio beth da ni'n neud ar y mynydd a rhai o'r nwyddau cyhoeddus a'r gwasanaethau amgylcheddol sy'n cael eu cynnig. Hei bawb, dwi yma ar y mynydd. Mae'r mynydd yma'n cael ei bori gan defaid a'i wyn baniw yn ogystal â'r sbinod, sef wyn baniw gath i geni blwyddyn dwytha. Wedyn maen nhw'n pori yma yn ysgafn dros yr haf. Ond mae'r tir yma gymaint mwy a dim ond jyst tir pori. Mae'n cynnig nifer fawr o fuddiannau eraill. So, gan i gael edrych chydig bach yn nes ar rhai o'r nwyddau cyhoeddus mae'n ei gynnig. Felly mae'r mynydd yn reit dda o safbwynt bioamrywiaeth hefyd. Achos mae yna ystod eang o blanhigion yn tyfu yma. So, edrych yma, mae gennym ni plir gweinydd, gennym ni grig croesdail, grig cyffredin, llys, digon o fwsogle, chesgyl y moch ag ati, a llawer o sedges a planhigion am genach. A mae hefyd yn lle da ar gyfer adar. Mae gennym ni clochtar y cerrig, corhedydd y wain, ar y hedydd yma. Ac os da ni ddigon ffodus, weithiau mi welwn ni y boda tinwen yn hela yn fwyd yma hefyd. Felly mae'n lle eitha arbennig o safbwynt bywyd gwyllt. Mae gennym ni hefyd dipyn o'r mwsog yma fama, sef sphagnum. So os mi gai bigo clwmp o hwn allan a'i wasgu o, mi welwch chi bod o'n dal lot o ddŵr, felly mae'r tir yma'n rili da am ddal dŵr glaw a'i storio fo yma, sy'n helpu atal llifogydd nes i lawr y dyffryn. A mae'r mwsog yma ynghyd â'r llysdyfiant a'r mawn sydd o dan fo yn wych am storio carbon, sydd yn helpu fynd i'r afal a newid hinsawdd hefyd. Dyna fo y mynydd, yn ogystal ag cynhyrchu bwyd yma. Dyn ni helpu fynd i'r afal a newid hinsawdd, atal llifogydd, y cartrefi fywyd gwyllt. A hefyd
mae'n cyfrannu tuag at dirlun mwy amrywiol ac mae o'n le hyfryd i enaid gael llonydd. Un o'r pethau, os ych chi'n edrych ar fap o Gymru, i ni'n gweld bod y map yn eitha brown, oherwydd mae yna asgwrn cefn neu esgyrn cefn sylweddol o dir uchel a mynydddir. A rheini yn lefydd cyfoethog iawn ar gyfer planhigion pryn, y planhigion wrth gwrs yr ucheldir, a fel o'ch chi'n gweud yn y ffilm, ambell i aderyn pryn fel y bod y tinwen yn hedfan mewn i fwydo, ac wrth gwrs yn rhai rhannau o Gymru yn nythu hefyd. Dros y blynyddoedd diwetha, degawdau diwetha, ni wedi gweld nifer o'r adar sydd yn nythu ar y mynyddoedd yn naill ai diflannu, neu mae niferoedd wedi mynd lawr, PB the Wine ac yn y blaen. Felly mae adfer bywyd gwyllt yn bwysig ar y tir uchel, achos mae'r ddoi ohono ni wedi bod i ambell i le. Welwn ni y grig fel o'ch chi'n dangos i ni, y gwahanol mathau o grig, yn niferus ac yn borffor, a wedyn gewch chi ffens, ac ar ochr arall y ffens, dim ond y gwyrdd fel bwrdd biliad, un math o wair. Felly beth i chi'n trial wneud yw newid lliw y wlad, achos mae'r lliw yn newid, ni'n gwybod bod y bioamrywiaeth wedi newid fyd. Dwi'n meddwl, ti wedi taro'r hwylen ar ei phen yma, y lliw a just amrywiaeth, dwi'n meddwl, yn y tirlun. Dyna mae yn ei hanfod, mae bywyd gwyllt a natur i angen. A ti'n sôn am sut mae polisi yn dylanwadu ar ffordd mae'r tir yn edrych. Wel, dwi'n meddwl bod yr ucheldiroedd yng Nghymru yn enghraifft gwych o sut all polisi ddylanwadu ar fywyd gwyllt. So, yn y gorffennol, da ni wedi gweld cymortholiadau sydd yn seiliedig ar gynhyrchiant, fel taliadau, fesul pen, stoc ag ati, sydd yn hanesyddol wedi achosi diriwiadau a colledion mewn rhai o'r cynefinoedd yn yr ucheldiroedd yng Nghymru. Ond, sa chi'n gallu dadlau bellach o diffyg pori yn broblem mewn rhai llefydd. Mae taliadau sy'n seiliedig ar faint o dir mae rhywun yn ei eiddo. Wel, gan bod amaethyddiaeth mewn amgylchedd economaidd eitha caled, wel, mae o yn gwneud synwyr economaidd mewn rhai adegau i beidio ffarmio o gwbl, a jyst byw oddi ar yr arian yna. Ac yn hynny o beth, mae tan bori wedi bod yn broblem, ac mae'r cynefinoedd yn mynd yn rhy wyllt, os licio di, mewn rhai llefydd sydd yn gallu cael effaith negyddol ar rhai o'r adar, yn enwedig sy'n nythu ar y ddaear. Ond mae jyst yn, dwi'n meddwl, yn dangos bod polisi one size fits all ddim yn gweithio rili, bod angen chydig bach fwy o hyblygrwydd yn cynlluniau amaeth amgylcheddol. Ac wrth gwrs, pan ni yn mynd i edrych ar mynyddoedd, yr ucheldir ac yn y blaen, mae'r planhigion sydd yn byw fyna yn, enghraifft, effeithio ar carbon dioxide, maen nhw'n effeithio ar amsugno dŵr a felly lleihau ar lifogydd. Felly, o fewn yr holl batrwm, yr holl glytwaith yma, mae edrych ar ôl y mynyddoedd, nid yn unig yn helpu sicrhau bywoliaeth i ffermwyr, a hefyd sicrhau bywyd i fywyd gwyllt, ond hefyd i'r pobl sy'n byw lawr y mynydd ac yn blaen, mae'n effeithio arnyn nhw, achos mae'r llifogydd sydd wedi bod yn ffenomen yn sicr yn ne Cymru yn dod, nid oherwydd beth sy'n digwydd ar y tir isiel, ond oherwydd beth sy'n digwydd ar y tir ucha. Yn union. So ti'n gofyn i ffarmwr typical, be maen nhw'n gynhyrchu ar ffarm, dwi'n meddwl mae'r ateb ysa, dwi'n cynhyrchu llaeth, dwi'n cynhyrchu cig, dwi'n cynhyrchu grawn ag ati. Yn fama mae gennym ni ddefaid mynydd Cymraeg a gwartheg duon Cymreig. So yr ateb traddodiadol fysa, da ni'n cynhyrchu beef a da ni'n cynhyrchu cig oen. Ond dwi'n licio meddwl hefyd bod ni'n cynhyrchu bywyd gwyllt, da ni'n cynhyrchu storfeydd carbon, da ni'n cynhyrchu ffyrdd naturiol o fynd i'r afael ac llifogydd, fel ti'n newydd esbonio. A fel ti'n dweud, mae'r pethau yma o fydd i bawb, ond yn anffodus, does na ddim marchnad ar eu cyfer nhw nag oes. Dyn nhw'n bethau wyt ti'n gallu i brynu wrth y til yn y siop os licio di. Ac mewn byd lle mae y bint sy'n cael y gair olaf yn aml, mae ffermwyr efallai wedi cael ei annog i
i ganolbwyntio ar yr ochr cynhyrchiant, gan mai dyna lle mae'r arian, dyna lle mae'r gwerth ariannol os lici di. Ond trwy ddatblygu polisi cyhoeddus sydd yn gwobrwyo ffarmwr yn digonol am yr holl nwyddau cyhoeddus a gwasanaethau amgylcheddol yma fel ystafell carbon, bywyd gwyllt a talllifogydd. Wel, mae o'n wneud synnwyr ariannol i'r treithdalwr, a dwi'n meddwl mae o'n ffordd o gyfiawnhau parhau gwariant yn y diwydiant amaethyddol ehangach. Wrth gwrs, mae newidiadau dybryd wedi bod yn y byd oherwydd Covid, ac yn sicr allwn ni ddarogan yn y tymor byr am y blynyddoedd i ddod, efallai ni fydd pobl yn teithio mor bell, ac wrth gwrs mae problemau gyda teithio a hedfan a thanwydd ac yn y blaen, ond mae'n digon posib fydd pobl nawr yn aros yn lleol ac yn gwerthfawrogi gobeithio pethau'n fwy lleol, ac yn lle falle hedfan i Affrica i weld anifeiliaid gwyllt fyna ac i fwynhau natur mewn llefydd eraill. Mae'r natur yr un mor rhyfeddol a chymleth ar gael i ni yng Nghymru, ond i chi edrych. Felly, mi falle, taw dyna un ffordd o sicrhau bod na werth ariannol i'r peth, yw gweud, bydd mwynhad i bobl, a nid yn unig bobl lleol, ond pobl sydd eisiau symud o'r ardal o gwmpas i aros am noson neu ddwy, a falle aros ar fferm ac yn y blaen, oherwydd dyna y math o syniadau ni'n mynd i orfod croesawu yn y dyfodol agos yma, ond dy fe? Yn sicr, dwi'n meddwl bod na gyfleoedd yma yna, fel ti newydd esbonio, a mae'n bwysig, fel ti'n dweud, cadw bobl ar y tir, ynddo? A bod ni'n rheoli cefn gwlad Cymru mewn modd priodol sydd yn gwella gwarchod bywyd gwyllt. A ella bod hwnna yn gorfod fod yn ffynhonnell incwm yn y dyfodol, eco-dwristiaeth ag ati. A bod ni yn gallu gwerthu Cymru fel gwlad sydd yn gyfoethog gan bywyd gwyllt ag ati. Mwyn tynnu bobl yma. Achos un peth dwi wedi sylwi ydy bod pobl, dwi'n meddwl, yn ystod y cyfnod clo yma, jyst yn gwerthfawrogi beth sydd ar eu milltir sgwar nhw, yn crwydro lot mwy ac yn clywed ac yn gweld ac yn synhwyro bywyd gwyllt mewn ffyrdd nad oedden nhw gynt. Un o'r pethau da sydd wedi digwydd yn y dinasoedd, a dwi wedi gweld yng Nghaerdydd, yw pobl yn cymryd sialc ac yn mynd i'r palmant, i'r pafin, ac yn dod i arwydd bach i enwi yr holl blodau gwylltion. Mae rhai pobl yn galw nhw'n chwyn, ond mae'r blodau gwylltion, mae pobl yn nodi nhw, a mae'n creu rhyw fath o cerdd bach sydyn, os chi'n dod i enwau sawl blodi nesaf gilydd, yn Gymraeg, mae bron anarfod bod e'n creu rhyw fath o gerdd sydyn. Nawr, ni'n trafod yn ystod steddfod, ac wrth gwrs mae'r eisteddfod yn un o'r geiriau prin hynny sydd wedi symud o'r iaith Gymraeg i'r iaith Saesneg, oherwydd dim ond un steddfod sydd yn ni. A mae yna air arall sydd ar gael i ni'r Cymru, sef ffrydd. A mae ffrydd yn gynefin arbennig iawn. Rhyw fath o dir nefrynt, y tir uchel a'r tir isel, tir mwy ffrwythlon os licwch chi, tir pori ar y llaw arall. A mae'r ffrydd wrth gwrs yn rhan o'ch etifeddiaeth chi ar y ffarm. Mae o'n gynefin unigryw a special iawn, a wedyn dyma jyst pwt bach o fideo yn esbonio be ydy ffrydd ac yr amrywiaeth a'r cyfoeth o fywyd gwyllt ag ati sydd i weld yno. Felly dyma ni wedi dod lawr o'r mynydd a da ni bellach ar y ffrydd. Wel, mae ffrydd yn gynefin andros o bwysig a mae'n andros o special. Mae o'r darn o'r dir na sydd rhwng y ceia gwylod sydd wedi i ffensio ffwr a'r mynydd agored. A sa chi'n gallu dadle bod o'n sawl cynefin o fewn un parsel o dir i ddweud y gwir. Achos da ni'n sbio'n cwmpas ni wan, mae gennych chi laswelltir sych, mae yna laswell fwy corsiog, gwlyb, chydig bach o frwyn, bach o sgrub, bach o goed, eithin a rhedyn. Felly mae'n eitha amrywiol ac yn sgil hynny, ydych chi'n cael lot o wahanol enghreifftiau o fywyd gwyllt. Dyma'r glaswelltir chydig bach fwy glyb, so mae gennym ni chydig bach o grig croesdail. Molinia. Dyna fo Tresgil y Moch. Llafn y Bladur. Hesg Seren ag ati.
Mae'r ardaloedd mwy sych yn dda o safbwynt bywyd gwyllt hefyd. Os ydych chi wedi dod yma yn mis Mai, mi fysa'r lle wedi bod yn llawn o glychau'r gog. Mae hyd yn oed y cerrig yn dda o safbwynt y amrywiaeth. Mae gennym ni briweg y cerrig ac ambell fwsog gwahanol yn tyfu yma. A mae tinwen y garn, y wheatear, yn ymweld â'r ffrīd bob Gwanwyn. A maen nhw'n licio nythu mewn tylla, mewn hen walia fel yma. Mae'r scrub a'r coed yn bwysig hefyd. Gennym ni goed derw yma, cyll, coed bedw, y griafol. Ac yn sgil hynny, da ni'n cael y gog, a crocell y coed, sgrech y coed ag ati. A hefyd, maen nhw wych ar gyfer cynnig lloches i'r hen ddefaid hefyd. Ond i'n meddwl swn i'n cloi penod y ffrīd efo un efo hoff blanhigion, sef tafod y gors. Wan, mae'r planhigyn yma yn tyfu mewn ardaloedd lle nad oes na lot o faeth. Ac felly, mwyn goroesi, mae wedi dysgu i fwyta pryfid. Felly, beth sy'n digwydd? Mae'r pry yn glanio ar y dail sy'n ludiog iawn ac felly mynd yn sownd. Dyna sydd wedyn mae'r planhigyn yn amsugno maeth oddi wrth y pry. Os sbiwch chi'n agos, mi welwch chi bryfid yn fanna. Sbio, mae yna dipyn ohonyn nhw hefyd. Pryfid drian. Un o'r pethau am y ffrīd, fel o'ch chi'n awgrymu yn y ffilm na, yw, os ddim eisiau gwneud rhyw lawer, chi'n gorfod gweud, wel, dyn ni ddim eisiau just un dwrnedd o rhedyn, achos os dwi'n cofio'n iawn, ar rhai darnau o Ucheldir Cymru, mae cwarter yr ucheldir hynny wedi orchuddio gan rhedyn. A dyw e ddim yn croesawu rhywogaethau eraill yn aml iawn, mae'n fath o gysgod dros y tir. Ond wnaethoch chi wneud peth newidiadau ar y ffrwythdir ar eich ffarm chi, a wedyn fel o'n i'n medru gweld yn y ffilm, clychau'r gog yn Lledaenu, ac wrth gwrs gyda'r agor mas na wedyn, clochda'r y cerrig a'r tinwen a adar felly, sydd yn hoff o'r y tir le mae'r criafol yn tyfu gan y blaen. Felly, dyw e ddim yn cymryd lot. Dyw e ddim fel bod e'n cymryd peiriannau mawr, ond jyst meddwl mewn ffordd gwahanol. Ie, dwi'n meddwl, mae o'n ffordd amaethu sydd ddim yn ofnadwy o ddwys. A dwi'n ofnadwy o ffodus bod yn haid oedd yn ffarmio'r lle gynt wedi ffarmio'r lle mewn ffordd sydd yn gydnaws a bywyd gwyllt. Diolch wedi gor-stocio'r lle, diolch wedi mynd â peiriannau ar eid y llechweddau, so ti rhywun yn gallu dreinio'r tir yna, so nhw'n gallu wedyn i droio, a'i ailhadu fo glaswelltir chydig bach fwy cystadleuol ac glaswelltir mwy cynhyrchiol o safbwynt amaethyddiaeth, ond iawn ella fysach chi'n gallu cadw 30-40 mwy o ddefaid yna, ond fysach chi wedi colli'r holl amrywiaeth a'r cyfoeth a bywyd gwyllt yna. Felly, ia, mae o'n cael i reoli mewn ffordd sympathetig os licio di. Ond, swn i hefyd yn dadlen, mae o'n gallu bod yn eitha anodd rheoli rhai mannau o'r ffrīd ar eich heldir. So, rhai o'r esiamplau yn y fideo ni, lle oedd y molynia glaswellt y bwla yna. O'n i'n gweld rhai o'r planhigion amgenach oedd yn tyfu amgylch o. Yn y man yna, dwi'n gwybod mae'r stoc yn rheoli'r molynia mewn ffordd ei da. Mae'n ardaloedd eraill o ffrīd sydd gennym ni sydd angen mwy o bori os licio di. Achos beth sy'n digwydd efo glaswellt y bwla ydy mae o'n laswelltir, mae o'n colldail, mae o'n colli i ddail yn y hydref a'r gaeaf. Ac ar hyn o bryd mae o'n wyrdd, mae o'n ffres, mae'n edrych yn neis. Ond yn y gaeaf mi fysa'r cynefin yna yn eitha brown, melyn i liw. Wedyn mae'r thatch wedyn, a maen nhw'n tyfu mewn topathau molynia yma. Be mae'n neud ydy mae o'n wedyn yn cysgodi planhigion eraill ac yn atal tyfiant planhigion amgenach. So, ydych chi'n colli'r grig, ydych chi'n colli chesgyl y moch a'r planhigion amgenach yna. A wedyn mae gwartheg yn ffordd dda iawn o reoli y cynefinoedd yna. Ac does gen i ni ddim gwartheg ar y ffarm yna, ar Hywel Dda, ar y ffrīd. Mi fydd yna wartheg yna degawdau yn ôl, ond bawn bellach does yna ddim. Mae yna amryw o resymau, ond mi fyswn i'n licio ailgyflwyno gwartheg yna fel modd o reoli cynefin. Ond dwi'n meddwl bod angen cymorth unwaith eto gan rhai o bolisia a cynlluniau y dyfodol mwyn annog ffermwyr i wneud hynny. O'ch chi'n cyfeirio at eich taid,
Ac wrth gwrs mae'n ambell i ddarn o'r ffarm, falle fydde ddim yn gynhyrchiol iawn ac yn anodd i'w ffermio, ond mi roedd eich taid yn berchen ar y math o weledigaeth, le nath e edrych ar dir anodd i'w ffermio, ond gweld yn llygad i feddwl, falle bydde yna bosibilrwydd i greu coedwig neu coedlan. Neu allan mae jyst diogoedd o bod o'n misio hel y defod o'na, dwi'n yn gwybod. Ond na, ti wedi taro hwn ar ei ffen, ia. Dyma chydig bach o fideo wan yn dangos beth yna yn haid ffensio ffwrdd chydig bach o goedlan a rhai o'r buddiannau mae hwnna'n gynnig i fywyd gwyllt, ond hefyd y ffarm. Mae'n un cynefin sy'n bwysig iawn o safbwynt amaethyddiaeth a bywyd gwyllt ydy coedlannau. Rwan, oedd y tir tu ôl y wal yma ddim yn dir cynrychiol iawn. Oedd serth, oedd greigiog, oedd hi'n anodd iawn ac yn ymdrech fawr i hel defaid oedd hi yna. Felly, yn ganol y 90au, mi aru fy nhaid benderfynu i ffensio fo ffwr ac i blannu chydig bach o goed ynddo a gadael i chydig dyfu yn naturiol. A fel chi'n gweld, dyma sut mae'n edrych heddiw yma. Mae'r coed yma yn cynnig lot o fuddiannau gwahanol tu hwnt i fywyd gwyllt hefyd. So mae o'n helpu i fynd ar afael a newid hinsawdd drwy storio carbon, a'n helpu atal llifogydd drwy amsugno dŵr ac arafu llif y dŵr sydd wrth gwrs yn fendith i gymdeithas, ond hefyd i'r ffarm hefyd trwy warchod rhai o'r caeau amaethyddol ar y gwylod. Mae gen i dipyn o goed ar hyd cyrsiau dŵr hefyd, so mae'r coed yma i gyd ar lan yr afon, a maen nhw'n sefydlogi y glannau ac yn atal yr ydiad ac yn creu rhyw fath o goridor hefyd i bywyd gwyllt yn y fargen. Mae pawb ar ei hennill. Da ni hefyd yn pori rhai o'n coedlannau ni. So mae'r goedlan yma yn cael ei bori gan defaid a gwartheg yn ysgan. Os ydych chi'n dod yma mis Mai, mi fysa'r ddaear yn garped o gwch ar gog a garlleg gwyllt. Mae'r da byw yma'n help i greu'r amodau agored ar gyfer y planhigion. A hefyd yn ffafrio adar fel gwybedog brith a'r tingoch sy'n licio coedlannau fwy agored i natur. Felly mae jyst yn dangos hefyd fod amaethyddiaeth a coedwigaeth yn gallu mynd lawn llaw. Yn y ffilm, o'ch chi'n sôn am rhai o'r adar i chi'n cael oherwydd y goedlan yma chi wedi creu, ac wrth gwrs y gog yn amlwg ar y rhestr hynny. Dwi'n aml yn meddwl, os ni'n enghraifft colli y gog, neu colli bron unrhyw beth, ond y gog yn arbennig, sŵn y gwanwyn, y deryn sy'n hedfan yr holl ffordd o Affrica ac wedyn yn hedfan nôl to, heb sôn am y deryn cyfrwys iawn yn twyllo adar eraill i edrych ar ôl i oiau hunan. Ond nid jyst mater o natur yw hyn, mae hefyd yn wedi diwylliant. Oherwydd, os newch chi ddarllen barddoniaeth yn Gymraeg, mae'r barddoniaeth hynny yn llond dop gyda chyfeiriadau i'r gog ac i sŵn neu cri y gylfinir, neu Waldo Williams yn sôn am callwyb y corni cyllod. I chi gall gweld y ffordd mae'r corni cyllod yn dawnsio yn y gwanwyn yn y linell fach yna. Felly, os ni'n colli rhywbeth, ni ddim jyst yn colli rhywbeth allan o glytwaith neu tapestry ni a'n perthynas ni a natur, ond mae hefyd yn rhywbeth dyfnach. Mae bwyty y diwylliant hefyd sydd wedi adeiladu o gwmpas yna i ddathlu'r peth. Mae jyst yn rhan o'n treftadaeth ni'n di. Mae o'n sbarduno yr awen, oedden ni'n gweld llwyth o farddoniaeth, englynion ag ati sydd wedi cael i sbarduno gan y fywyd gwyllt ac yn enwedig bywyd gwyllt ar y ffarm. Fel Dick Jones, dwi'n meddwl amdano'n aml pan dwi'n sôn am a meddwl am farddoniaeth fel yna. A mae o, ti'n sôn am y gog, dyna ydy y soundtrack i wyna os lici di. Dyna i fi sy'n datgan mae'r gwanwyn wedi cyrraedd. A fydd y dail y coed a fydd y blodau ag ati, fydd nhw'n bell yn dod hefyd. Ac dwi'n meddwl bod hefyd, pan da ni'n wyna, mae'n gallu bod yn job eitha unig, ti mewn llefydd eitha anghysbell ar ben dy hun, mae'n gallu bod yn waith caled, ond mae gen ti fywyd gwyll a'r holl synau a'r synhwyrau yma o dy gwmpas di. Anaml iawn wyt ti'n teimlo'n unig de. Mae o'n, allai bod yn swnio'n peth ofnadwy o cliché i ddeud, ond mae o'n wir.
Ac dyna, ti'n teimlo'n fwy agos at natur a'r byd, a ti'n teimlo gwerthfawrogi bod yna bethau ar y byd yma sydd tu hwnt i ti fel person de, ti'n rhan o rhywbeth ehangach. Ni wedi bod i'r tir uchel, i'r mynydd-tir, ni wedi dod lawr i'r ffrydd, ni wedi wedi'n gweld y coedlan yn hongan ar ochr y pridd. A wedyn pan ni'n dod lawr i'r gwastadeddau wedyn, ni'n dod i'r glastir. Ac wrth gwrs, o'n i'n cyfeirio'n gynharach at glastir un donog gwyrdd yna. Dwi ti ddim yn hoffi hwnna, ti eisiau gweld rhywbeth sydd yn flodeuog a gyda mwy o amrywiaeth na hynny. Ac wrth gwrs mae dach chi'r math hynny o tir pori, tir cynhyrchiol, tir sy'n gwneud arian i'r ffermwr, ond hefyd sydd yn cynhyrchu natur hefyd. Oherwydd dwi'n credu beth ti'n sôn am ti yw fath o fersiwn o factory farming. Ond nid fel cael lot o ieir mewn shed na rhywbeth felly, ond bod y fferm yn rhyw fath o ffatri sy'n medru cynhyrchu yn y ffordd glana posib bywyd ac anifeiliaid a natur yn ei ehangder. Yeah. A dwi'n gobeithio mod yna mae'r clipiau yma wedi ddangos bod o'n i'n trio rhoi cartref i fywyd natur o'r mynydd, lawr trwy'r ffydd, coedlanau, at y caeau gwylod lle welwn ni y fideo nesaf yma. Fel bod gan natur le ar draws y tirlun cyfan, a dyna sy'n ofnadwy bwysig. Ei bawb, dwi yma ar y ffarm heddiw yma yn un o'n gweir gloddiau ni. Byddwch chi'n gweld tu ôl fi, does ddim pori mynd ymlaen ar hyn o bryd. Felly dyma ni'n symud y defaid ar Rhwng oddi ar y cae yng nghanol mis Mai. Mae hynna'n caniatáu i'r glaswell dyfu. A wedyn tuag at ddiwedd mis Gorffennaf, mi fyddwn ni yn torri'r gwair ac yn ei feilio fo, sydd wedyn yn darparu bwyd ar gyfer y gwartheg dros y gaeaf. Ond ydych chi'n gweld tu ôl i fi hefyd, mae yna dipyn bach o liw yn y borfa. A mae hynna i wneud efo'r amrywiaeth o blanhigion sydd i gael yma. Felly gan i gael golwg chydig bach efo nylach ar beth sydd i gael. Felly gen i ddigon o ddant y llew, digon o blodyn menyn, llygad y dydd, gen i feillion coch, meillion gwyn, y feddyges las, digon o effros yma. Neis yndi? Felly mi all gweir gloddiau a caeau gwair fod yn wych o safbwynt bioamrywiaeth, nid yn unig oherwydd yr amrywiaeth o blanhigion sydd yma, ond hefyd y gwahanol drychfilod, pryfetach a peillwyr sydd yma, sydd wedyn wrth gwrs yn atynnu gwahanol adar, a gennym ni'r gwenoliaid a gwenoliaid y bondo yn aml yn bwydo yma. A mae annog ystod ehangach o blanhigion yn y borfa hefyd o well o safbwynt iechyd y pridd, mae'r tir yn fwy ffrwythlon, mae o yn storio fwy o garbon, a mae'r tir yn gallu ymdopi well yn aml mewn cyfnodau y sychder hefyd. Ac wrth gwrs i rai yna ni sydd yn ffodus o'i gweld nhw yn ddyddiol, maen nhw'n hyfryd i edrych arnyn nhw ac yn fuddiol iawn o safbwynt iechyd meddwl. Felly ni wedi gweld y sefyllfa presennol ar y fferm, ond i chi fel yr RSPB hefyd wedi cynhyrchu fideo, sut all pethau bod? Sut all rhai o'r newidiadau yma ffurfio neu siapo'r dyfodol? So dyma bwt bach o fideo mae'r RSPB wedi rhoi at ei gilydd yn edrych ar y tirlun sy'n mae yng Nghymru ar hyn o bryd. Sut allith pethau o bosib fynd yn waith, da ni wedi cyfeiriad Covid-19 a Brexit ac ati, a galla'r bygythiad o ddwysau amaethyddol a colli rhai o y ffermydd ar y tir ac ati. Sut allith pethau fynd yn waith, ond wedyn y weledigaeth o'r tirlun fyswn ni licio gweld lle mae bywyd gwyllt yn ffynnu drwyddi draw, lle mae Amaeth yn proffidiol ac yn cynhyrchu bwyd o ansawdd uchaf. A dyna fy mreiddwyd i, bod bywyd gwyllt yn gallu ffynnu ar bob un ffarm yng Nghymru. Yn anffodus, mae 1 allan o bob 6 rhywogaeth yng Nghymru yn wynebu risg o ddifodiant. Ond amaethyddiaeth yn hytrach na cael ei weld rhywbeth fel problem neu rhywbeth sy'n achosi y dirywiadau yma. Efo'r cymorth ag polisia a mecanweithiau cywir yn ei lle, allith amaethyddiaeth fod yr achubiaeth, yr ateb ar gyfer mynd i'r afel ar gyfwng hinsoddol ag ecolegol da ni'n ei wynebu. Mae Rhys, diolch am rhannu dy frwdfrydedd a hefyd dy weledigaeth. Mae diolch i ti gan gyflwyno'r fideo sydd yn rhoi falle rhyw oleuni, rhyw
bictiwr o sut all bethau fod yn y dyfodol. Diolch yn fawr ti, Rhys. Diolch yn fawr. Cymoedd a briniau Cymru yn edrych fel hafan i fywyd gwyllt. Ond mae un o bob 6 rhywogaeth dan fygythiad o ddiflannu. Mae'r aer, pridd a dŵr yn cael ei difrodi gan ffermio anghynaladwy. Nid bai ffermwyr yw hyn. Mae polisi ffermio wedi creu mwyn gyrru cynhyrchiant, anfantais i natur yn aml. A falle bydd rhaid i ffermwyr ddefnyddio dulliau mwy dwys i wneud bywoliaeth. Gallai reoli sy'n diogelu bywyd gwyllt, yr aer, ein pridd a'n dŵr, fod mewn peryg wedi Brexit, yn enwedig os yw cytundebau masnach yn seiliedig ar safonau is. A does dim sicrwydd y bydd cyllideb wledig i Gymru yn y dyfodol. Nawr yw'r amser i weithredu dros fywyd gwyllt Cymru. Wrth ni adael yr Undeb Ewropeaidd a gwella o effeithiau Covid-19, mae gan Lywodraeth Cymru gyfle i ddatblygu polisïau newydd. Polisïau sydd ddim yn defnyddio arian cyhoeddus i dalu ffermwyr yn gael tir yn unig. Polisïau fydd yn hybu cynhyrchu bwyd canoliadwy, gan wobrwy o ffermwyr am fynd i'r afel a newid hinsawdd ac adfer natur.